Hello and welcome everyone. مرحبا واهلا وسهلا فيكم جميعا. Today we will be taking around the house, rooms around the house. اليوم حنكون عم نحكي عن غرف بالبيت وعن البيت من برا. So let's start with the house from the outside. First we have the roof. من برات البيت أول شي في عنا السقف. And then we have the chimney. The chimney هي المدخنة، محل ما تطلع دخنة الصوبيا أو الموقدة. And then we have windows اللي هن الشبابيك. We have the balcony اللي هي البرندة. We have the garage اللي هو محل ما بنصف السيارة. We have the yard اللي هي المرجي برا، أو فينا نقول لها garden. The door هو الباب. Path هو الممشى اللي بنفوت فيه على البيت. Driveway هو محل ما بتفوت السيارة على البيت. And then we have the letterbox and هي صندوق البريد. So this is the house from the outside. Now let's take a look at the rooms from the inside. We have bedrooms, غرف النوم. In the bedroom you find a bed, pillows, you can find a heater, you can find a lamp. We have the bathroom with the shower and the toilet. We have the washing room with the washing machine, ironing table. ما عم قولهم بالعربي لأنه مبينين الرسمات قدامكم. We have in the kitchen, we have the fridge اللي هو البراد, you can see it. The faucet or the tap اللي هي المجلى. Garbage اللي هي سلة الزبالة. The study هي المكتب. عادة في ناس بيكون مثلا بيون بيكون عنده مكتب، أو الأم بيكون عندها مكتب، أو حتى الأولاد. And the dining room اللي هي غرفة السفرة محل ما بنتغدى وإلى آخره. Table, chair, bottle, cup. Living room غرفة القعدة. هون كمان في عنا صورة bathroom تاني. هلا بالفيديوهات الجاية نحن حنكون عم نحكي عن كل غرفة بغرفتها، بس هلا حناخد كل الغرف بشكل عام. Thank you so much. I hope everybody is staying safe. Take care of yourselves. Bye bye.